Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl nan zate nan kutnem kan lo kai. Tuihni May ni 18, 2026, tlawngkai nikhat zinglam hrang ih thuthang kan lawrkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Tonzang khuapi sungah ZRA le SAC ralkap ṭangrual an lut ih kahdonak a sosang. CDF Tonzang in a dik lomi a si tiah an el. Hakha le Chuncung ramri ah SAC ralkap le CDF Hakha karlak kahdonak a suak. Cuba in US donak dingah drone 300 lenglo a lei tiah US thlingthlatu pawl in an rel. Falam le Hakha karlak zimpi pawl ah SAC ralkap in sakhante paruk an ret ih hmun tinah an um. Falam dunglam khuate pawl khalah SAC ralkap thazaang 200 hrawng in ṭanhmun an khuar. Tedim khuapi kah a tumtu CPU CPA ṭangrual in ralkap 10 leng an thi. Falam khuapi mipi tlung ding duh lo ih rak au rero pawl khi Falam khuapi sung le Falam pengmi an si cuca lem lo ti ih mi pakhat ih a nganmi a ngan dan vekin run siarnak ka nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Tonzang khuapi sungah ZRA le SAC ralkap ṭangrual an lut ih kahdonak a sosang. CDF Tonzang in a dik lomi a si tiah an el. Chinram Tonzang khuapi sungah Zomi Revolutionary Army, ZRA le SAC ralkap ṭangrual pawl an lut ih mani May ni 17 ah kahdonak a sosan thu CDF Tonzang hotu Zo Mu Mung cun a rel. Mani May ni 17 zinglam nazi 11 ihsin ZRA le SAC ralkap ṭangrual pawl cu Tonzang khuapi sungah an lut zo ih Chin hriamkai pawl thawn khuapi sungah le a kiangkap hmun pawl ah hriamhreipi, hriamnam pawl hmangin kaphnih karlak kahdonak a sosang. Atu ah khuapi sungah kahdonak a sosan ruangah tualsungmi pawl cu hmun himnak hramlak lamah an tlan tiah theih a si. Himi thu thawn pehpar aw in CDF Tonzang cun khuapi sungah kahdonak a suak timi cu thudik lomi a si ih Vialcian lam ah sawn a si tiah an el. Mani May ni 17 zinglam ah khuasung ah kahdonak a suak timi cu khuasung ah si loin Vialcian kiangkap ah CC thawn kahdonak a suakmi a si tiah a simfiang. Cun Tonzang khuapi uk tumtu SAC ralkap le ZRA pawl cun drone tam zet in an thlingthla ih tualsung rallam a sosang zet. Cuih tlunah Tedim khuapi lam ihsin a somi SAC ralkap rallam pakhat cu atu ah Alan le Vientiane khualam ah an thleng ih an cangvaih theinak dingah an kiangkap dinhmun pawl cu cat loin an thlingthla tiah tualsungmi pawl hnen in theih a si. Cuih hleiah Tonzang khuapi sung cu mani May ni 17 sun nazi 1 le minit 7 hrawngah Tada-U Air Force in a somi jet fighter pakhat cun Tonzang khuapi sungah bom an thlak tiah tualsungmi pawl cun an rel. Hakha le Chuncung ramri ah SAC ralkap le CDF Hakha karlak kahdonak a suak. Chinram Falam le Hakha karlak ih ummi Hakha peng Chuncung khua ramri ah SAC ralkap le CDF Hakha karlak kahdonak a sosang zet tiah tualsung thuthang latu hnen in theih a si. Himi Chuncung khua ramri ah SAC ralkap le CDF Hakha karlak a liam ciami ni rei lo te ihsin kahdonak an thok ih mani May ni 17 zarhpi ni tiangah kaphnih karlak kahdonak a sosang tiah theih a si. Himi kahdonak thuhla thawn pehpar in tualsung dinhmun, innsiat le thi le hriamhma tuar dinhmun cu zianghman felfai zetin theih a si hrih lo. Cuba in US donak dingah drone 300 lenglo a lei tiah US thlingthlatu pawl in an rel. US thlingthlatu US intelligence pawl cun Cuba cozah in tunai ah Russia le Iran ihsin drone 300 lenglo a lei a si. US lawng ralkap pawl umnak Guantanamo Bay le US ramsung Florida nitlaknak lam hmun hrekkhat pawl ṭhuat a tum tiah US thlingthlatu pawl in an rel thu US thuthang hram Axios cun a tarlang. Cuba ram hi tikulh a si ih US thawn peng 90 lawngin a hla aw tiah theih a si. Tu ah US cun Cuba ram sung lut ding ti alh thei phur lawngpi pawl a kham rero lai thu theih a si. Falam le Hakha karlak zin pawl ah SAC ralkap in sakhante paruk an ret ih hmun tinah an um. Falam dunglam khuate pawl khalah SAC ralkap thazaang 200 hrawng in ṭanhmun an khuar. Chinram Falam le Hakha zinpi par ih um khuate pawl ah SAC ralkap in ṭanhmun an khuar ngaingai lo nain, himi zin par ah SAC ralkap pawl in hmun tin ah thazaang an ṭhekdar ih sakhan fate an tuah ṭheh, tiah tualsungmi pakhat hnen in thuthang theih a si. Falam le Hakha karlak zinpi ah SAC ralkap sakhan pakhat ah thazaang container 50 hrawng umnak sakhan fate paruk an ret, tiah kan thei. Khuasung takah lut in ṭanhmun khuar cu an um lo. Asinain Falam le Hakha karlak zinpi par ahcun SAC ralkap hmun tin ah an ṭhek aw. Sakhan fate pawl an ret ih lamzin hmuahhmuah control an tum. Sakhan pakhat ah thazaang 50 hrawng an um, tiah tualsungmi pakhat cun Surbung Times hnenah a sim. Cuih tlunah Falam peng nitlaknak lam ih ummi Relsing le Khuangli khua pawl ah SAC ralkap thazaang 200 kiangkap in ṭanhmun an khuar, tiah theih a si. Tedim khuapi kah a tumtu CPU CPA ṭangrual in ralkap 10 lenglo an thi. Chinram Tedim khuapi lak kahdonak cu CB sungtel PDF Zoland hruainak in Chin People's Union, Chin People Army, CPU CPA le ṭangrual bu pawl in fehpi an tum nain Tedim le Taingen karlak kahdonak ah ṭangrual bu in ralkap 12 an thi ih May ni 15 thawkin Chinram thlanglam panin an kir ṭheh, tiah ralhmai thuthang latu cun mani ah an rel. May ni 2 in ni 5 tiang ni li sung Tedim le Taingen karlak kahdonak ah khan Tedim khuapi lakdonak fehpi a tumtu PDF Zoland tel in CB sungtel CPU CPA le PDF ṭangrual bu in ralkap 12 in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih minung 30 lenglo in hriamhma an tuar. Cuih hnu May ni 15 ihsi khan ṭangrual bu pawl cu an umnak hmun cio ah an kir ṭheh. Ralkap nunnak liammi, hriamtuarmi an tam tuk ruangah le Chinram thlanglam in Magway ramri lam ah SAC ralkap in thazaang a thawng lenglo an bet ruangah a kirmi an si men ding ti kan zum. Chinram thlanglam ah SAC ralkap an lut ding timi thawmvang ruangah kham dingin an kir tla a si men ding, tiah ralhmai thuthang latu cun Lungmili Post ah a sim. SAC ralkap thawn a ṭangtlangmi ZRA EC ṭuanvo neitu Joshua Zomi cun, Tedim khuapi suahsan in a tlanmi tualsungmi pawl ra kir ṭheh uh, tlan a ṭul lo, thinphang ding le ṭih ding pakhat hman a um lo, tiah May ni 16 ah khan a rak rel dah. A liam ciami May ni 1 khal ah khan ZRA in ca an suah ih, Tedim khuapi cu CB sungtel PDF Zoland le a ṭanpi pawl in kap dingin timlamnak an nei rero ih, ZRA EC in mah unau karlak ah thisen suah awk le Tedim peng sungah kahdonak tuah an duh lo ruangah kahdonak fehpi lo dingin Kachin ralkap KIA le PDF ṭangrual pawl hnenah dilnak le ralrin peknak an neih thu an suah hnuah Tedim khuapi ih a ummi SAC ralkap pawl cu ZRA EC in kilhimnak an laksak tiah kan thei. Falam khuapi mipi tlung ding duh lo ih rak au rerotu pawl khi Falam khuapi sung le Falam pengmi an si cuca lem lo ti ih mi pakhat ih nganmi a ngandan vek ciacia in run siarnak ka nei ding. Annih ruahnak cu Chin ralkap pawl in kap hai sehla, Falam peng le Falam khuapi siat thluh sehla ti khi an ruahnak le an tumtahmi a si tlangpi. Chin hriamkai ralkap zate kom loin tuvek ah kan Falam khuapi zo hriamkai hman in olten an lak thei ding zum a si nawn lo. Tuhnu kum 10 hnu ah mipi in kan hriamkai nasa tak ih kan ṭanpi sal lawngah Falam khuapi cu Chin hriamkai pawl in an lak sal thei ding dinhmun a si. Falam khuapi lawng lakin Chin ram saklam Hakha, Thantlang, Tedim, Tonzang kap loin Falam khuapi lawng an kap ih an lakmi in Chin ram a thleng danglam thei dah lo ding a si. Cuvek dinhmun kan si ih Chin ram hmuahhmuah a zaten an kap ding ti vek le si lo. A Falam khuapi mipi tlung ding rak duh lo ciamco pawl khi ka zoh rero ih mipi zawnruatnak pakhat hman nei lo, mipi harsatnak theihsak lo, mipi rawl lo ih um khal poi ti lo, ralhrang pawl hnak hman ih ṭihnung sawn pawl deuh khi an si. Falam khuapi kah le lak ruangah Chin ram khuapi zaten an kah lo ahcun tuvek thotho a si ding ih, kum 100 hnu kan tesinfa san hmanah kan Chin ram hi tuvek thotho a si ding. kanmah le kanmah thisen tiangin a suak rero sawn ding zum a si. Cucu Chin ram kan lak thei hrih lo dan ding ka hmuh fiang tuk ruangah ralkap uknak hnuai ah beu sung sehla, ralkap uknak kut hnuai ah kan um len mipi khal an nuam ding, kan hriamkai khal an nuam cio ding a si tiah ka ruat. Falam khuapi sungah zohman lut duh loin um sehla, CNDF amah lawng in Falam khuapi va lak sal thei hman hai sehla, Chin rampi a ṭha cuang lamlam lo ding. Tuvek ih Chin hriamkai an lung a rual lo cun, kanmah le kanmah karlak hmanah buainak nasa tak a suak leh thei men a si. Chin hriamkai an lung a rual cun, kan Chin ralkap zaten voikhat lak ah kan lak ding ih, kanmah tein kan uk awk thei ding timi Chin hriamkai pawl an zaten ṭangrual in kap hai sehla, a zoso Kawl kut hnuai ih um peih, zoso ralhrang hmel hmu peih ding. Chin mipi zohman in ralhrang uk kan duh lamlam lo a si. Tuvek cu zoh uhla, hriamkai le khat le khat lungrual lo betbet, khuapi lak a duh le a duh lo le tor le seng an um. Ṭhate Chin ram ramkhel thu feh dan hi ruat a cu zo a si. Pengtlang le pengtlang hman kan rem awk thei lo. Peng khat sung ih ummi rori hman kan rem awk thei lo. Khuakhat le khuakhat hman kan rem aw thei lo. Unau le unau hman kan rem awk thei nawn lomi hmasia kan nei thluh zo a si, tiah mi pakhat cun a ngan a si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha.